Aamotv. 1336, wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev nzaangc jieqv. Da'faam, da'feix nyungc hinc yaangh nyei sic yietc ndaan biouv. Da'8 zaang da'1 yiemc. Ziouv Tin-Hungh bun yie buatc naaiv nyungc hinc yaangh nyei sic. Yie mangc ziouc buatc ndaan nqaai gorng nyei biouv. Da'2 yiemc. Ninh naaic, Aamotv aah! Meih buatc haaix nyungc? Yie dau, Yie buatc ndaan nqaai gorng nyei biouv. Ziouv gorngv mbuox yie, Yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, setv mueiz nyei ziangh hoc taux aqv. Yiem naaiv mingh yie maiv liouh ninh mbuo. 13 yiemc. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Wuov hnoi singx dinc gu'nyuoz baaux nzung nyei qiex ziouc tiuv benx nzauh nyiemv nyei qiex. Haaix ndau yaac maaih janx daic nyei sei camv haic guangc jienv sekv nzieqc nyei. Nor dauh I^saa^laa^en setv mueiz nyei hnoi taux fatv aqv. Da'4 yiemc. Meih mbuo caaiv dangh donx nyei mienh aengx mietc yiem deic-bung nyei mienh jomc mienh wuov deix mangc muangx naaiv deix waac maah! Da'5 yiemc. Meih mbuo gorngv, Siang-hlaax nyei zipv haaix zanc jiex mingh? Weic bun yie mbuo aengx duqv maaic laangh ziqc. Dingh gong hnoi haaix zanc jiex mingh, yie mbuo ziouc aengx duqv maaic mbiaauc witv, maaic cuotv meih mbuo longc ga'naaiv faix hlaau yaac bun zinh, jaax-zinh hlang aengx longc waengc mienh nyei nziangx pienx mienh. Da'6 yiemc. Meih mbuo longc nyaanh maaiz mienh jomc mienh, longc laengc heh yienc mienh, yienc dauh dangh donx mienh, yaac zorqv maiv benx nyei mbiauh witv maaic bun ninh, maaic bun mienh. Da'7 yiemc. Ziouv, dongh Yaakopv taaih wuov dauh Tin-Hungh, houv waac gorngv, Ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic yie nyei, yie yietc liuz maiv la'kuqv. Da'8 yiemc. Ndau maiv zeiz weic naaiv deix sic ndanc dongz fai? Yiem deic-bung gu'nyuoz nyei mienh yaac oix zuqc nzauh nyiemv. Ziangh norm deic-bung oix faaux hnangv Nai^aa Ndaaih nor, yaac zuqc mietv mingh mietv daaih aengx haapv njiec hnangv I^yipv nyei Nai^aa Ndaaih haapv njiec. Da'juov, Ziouv Tin-Hungh gorngv taux wuov hnoi lungh ziangx aanx nyei ziangh hoc, yie oix bun mba'hnoi ndortv mingh dorngx njang nyei ziangh hoc, yie bun ndau-beih hmuangx nzengc. Yie oix bun meih mbuo jiex zipv nyei yinh wuic tiuv benx nzauh nyiemv nyei ziangh hoc, yaac bun meih mbuo baaux nzung nyei yietc zungv jiex tiuv benx naanc zingh nzung. Yie oix bun meih mbuo yietc zungv sai jienv la'maah ndie-cou, bun dauh dauh zuqc teix nzengc m'nqorngv. Faaux bung. Yie yaac oix bun meih mbuo nzauh nyiemv hnangv ganh nyei ndoqc dorn daic nor, bun setv mueiz nyei ziangh hoc hnangv kouv haic nyei hnoi. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Hnoi-nyieqc zungv oix taux. Yie oix bun deic-bung huaang, bun deic-bung buangv, buangh zuqc domh ngorc, maiv zeiz ngorc hnaangx yaac maiv zeiz ngorc wuom. Ninh mbuo oix ngorc maiv duqv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo oix yiem naaiv diuh koiv youh jienv mingh taux wuov diuh koiv, yiem baqv bung mingh taux dong bung, tiux jiex naaiv, tiux jiex wuov, lorz Ziouv nyei waac. Mv baac ninh mbuo lorz maiv buatc aqv. Taux wuov hnoi, nzueic haic nyei sieqv caux henv haic nyei houh saeng laaix jaang nqaatv ziouc meih muangv nzengc. Ziangv jienv Saa^maa^lie nyei zienh nyeiz Aa^si^maa houv waac wuov deix fai gorngv, O Ndaan aah! Yie ziangv jienv meih ziangh jienv nyei zienh houv waac, fai O Mbe^e^qe^mbaa, yie ziangv jienv meih ziangh jienv nyei zienh houv waac. Naaiv deix mienh oix king njiec yietc liuz maiv haih jiez sin. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.